txoj hlau, cov tub nrog txoj hlau. Npawg Txooj, nyob zoo. Nyob zoo. Zoo siab koj tuaj koom rau kuv lub tsiab 30 xyoo no thiab, tab sis nej lub zos tsis pom tuaj li, pom koj ib leeg na. Peb lub zos lawv tsis tau, tsis paub los xyov yog lawv tsis xav tuaj koom thiab yog kuv tsis paub. Zoo siab ntau, lub tsiab 30 xyoo no pom tau tias puas lom zem thiab, koj xav li cas nyob rau tsiab 30 xyoo no xwb? Raws li muab saib los mus mas kom tias tsis lom zem kuj tsis yog tias lom zem kuj tsis los luaj twg, tab sis raws li muab saib rau uas peb lub tsiab 30 xyoo no mas lom zem heev. Peb ncaws npoov thiab ntxhom npua thiab ua rau cov me tub me nyuam cov laus cov hluas lub hlwb tig mus lawm zoo heev, ua rau sawv daws tej kev txob kev txhaw tej kev xav tsis nco qab tag li lawm mas sawv daws luag luag ua kaum yuav xav poob kuj yog. Muab xav tau hais tias tsaib no los rau xyoo no ces lub tsiab 30 xyoo no lom zem tshaj lub tsaib no lawm ntau yog. Ces foom lus zoo rau koj tus ua tij tias mus rau lwm xyoo no yog yuav sib pab txhawb nqa rau kom zoo tshaj qhov no mus lawm ntxiv na yog. Nyob zoo, muaj zog na. Rau hnub no lawm ces yog rau ib pluag mov ntawm no rau peb noj na. Tseem tab tom rau mov ntawm no. Qhov no peb yuav haus npias na, yuav haus cawv haus npias na. Thiab cov tais no yog tais haus cawv no, ntshe loj dhau yog, loj kawg na yog. Cov no tsis tab tom rau xwb na, yog tias rau tiav lawm thiab tsis txog xuab moos noj los sis txog sij hawm noj no ces tej zaum Hmoob yuav tuaj coob kawg na. Los xov npua, cov pab uas nres hauj lwm, cov pab saib xyuas lub tsiab 30 xyoo no ces kuv caw lawv tuaj nrog kuv noj ib pluag mov thiab cov uas ntxhais ua muav thiab cov hu nkauj thiab peb noj mov zoo siab zoo khob. Hmo no mas haus cawv, haus cawv tsis txaus mas haus npias, haus npias tag mas haus dej qab zib ntau yam. Ces caw nej los nrog peb sawv daws noj thiab, txawm nej nyob deb los nej haj yam tau noj ua ntej peb lawm. Kav tsij rau tso. Tus tab tom thaij no yog npawg Qhua na. Npawg Pov na. Puas yog? Yog tsis raug ces tsoo tsoo ib chim mob npab kawg. Cov neeg los tuaj puas tau txhij no ne? Tshuav yij npav na, tsis pom yij npav na. Yuav mus tsev no. Yuav mus tsev no. Koj muab nej pheej nyob xwb na, ib ntsis cem tiag ho. Tam sim no tab tom los na. Hmoob tab tom los mus noj mov na yom. Noj mov noj tshoob na, noj mov zoo siab na yom. Tam sim no Cov nram no yog cov ntxhais ua yeeb yam los sis yog cov muav los mus rau ntawm lub tsho peb caug los sis lub tsiab peb caug npawg Txooj tau caw lawv tuaj mus yom. Los kiag. Hmo no mas yuav tsum haus xwb, tsis haus mas tsis pub mov kom noj li. Tsis paub li. Tsis paub li. Tsis paub li. Nyob zoo, yog li no peb saib li no xwb. Ib pliag saum no yog tias peb ho caw ntxiv no ces peb mam ho saib txhua leej txhua tus nrog peb ho caw na yom.